Numbers bung 11. Taberah kichi mun khat. Huan mipiten Toupa zak a phun in thil hoihlou pipi a gen ua, Toupan huai a zakin a hehta hi. Huchiin Toupa mei a lak ua a hong kuang a, giahphual punungpen a omte a kangta hi. Huchiin mipiten Mosi a sam ua, Toupa kiangah Mosi a thum a, huai mei a mitta hi. Toupa mei a lak ua a hong kat ziakin huai mun min Taberah a sa hi. Mosi in heutu 70 a tel, a lak ua mi kihel pawl khat in sa lunggulhna a hon neita ua, Israel suante leng a kap nawn ua, kuan ahia nek dia sa hong pe ding, ut leh dah a Aigupta gam a ngasa i nek zelte i thei gige ua, tangmaite, mazelte, phulun sialnek chihte, vaiphulunte, phulun ngou leng, himahleh tuin i guh ngek uh a keu khinta, bangmah lamet ding a om kei, manna lou leng, manna lel lou ngal, a chi uhi. Manna bel coriander tang bang, a lat dan in bedeli suang bang ahi. Miten a tomkhawm ua, gawinelna in a gawinel ua, sum in a su ua, belte ah a huan ua, tanghou in a bawl uhi. Nekin sathau a kan tanghou bang a bang hi. Giahphual ah a zan a dai a kiak in manna leng a hong kia hi. Mipiten an ankuang uh, a inkuankuan un a puanin kongkhak chiat uah a kap uh chih Mosi in a zata hi. Toupa a heh mahmah a, Mosi leng a lungkim kei hi. Huchiin Toupa kiangah, bangziakin ahia na sikha na hon sukgim a, bang ahia na mite ka tun louhna, hiai mite tengteng puakgik na tunga na ngak, hiai mite tengteng ka suan ahi ua hia, a pipute uh kianga kichiam a piak na chiam gam a pi lut dingin, naupom miin nawitui ne lai a pom bangin na ang sungah pomin na hon chih dia ka pi khiak, hiai mipi tengteng piak ding sa koi apan ka nei dia, ka nek ding un sa hon pia in, chiin a kap ngal ua. Hiai mipi tengteng keimah kia in ka po zou kei, kei adingin a gik lua hi. Hichibang a hon hih ding na hih leh hon sisak vang lakin, na mitmuh a deihsakna ka tan leh ka gentheihna hon musak nawn mahmah ken, a chi hi. Toupan Mosi kiangah, Israel upate, mipite upate, upa leh a heutute uh hi a na theih mi 70 ka kiangah hon pi khawm inla, kihoupihna biakbuk ah nangmah toh ding khawm dingin hon pi in. Huchiin ka hong pawt dia, huaiah ka hong houpih ding, na tunga om kha om pen a tung uah ka koih ding. Nang kian polouin mite puakgik a hon puakpih ding uh. Nang mipite kiangah zingchiang adingin kihihsiangthou vek unla, huchiin sa na ne ding uh. Sa nek ding kuan ahia hon pe ding, Aigupta gama nuam i sak uh toh, chiin Toupa zakin a kap ua. Huaiziakin Toupan noute sa a hon pe dia, huchiin na ne ding uhi. Ni khat kia, ni nih kia, ni 10 kia, ni 20 kia leng na ne kei ding ua, himahleh kha khat pumlum na nak vang ua hong pawt khiak a, nou adia kihhuai hong hih masiah na ne ding uh. Na lak ua om Toupa na deih louh ua, Aigupta gam apan bangziaka paikhia i hi ua chia, ama a na kah ziak un, a chi hi. Mosi in, ka ompih mipite khia a pai thei kia leng 600,000 ahi ua, kha khat pumlum nek dingin sa ka pe ding na chi hi. Belam hon leh gan hon leng gohsak lehang leng a kham ding ua hia? Tuipi a ngasa tengteng leng matsak vek lehang leng a kham zou ding ua hia, a chi hi. Toupan Mosi kiangah, Toupa khut tomsak ahi ahia, na tunga ka thu banga a tun leh tun louh na thei mai ding, a chi hi. Mosi a pawt a, Toupa thu mipite a hilh hi. Mipite upa 70te a samkhawm ua, puanin kim ah a dingsak hi. Meipi ah Toupa a hong suk a, a hong houpih a, ama tunga om kha pen upa sagihte tungah a koih hi. Huan hichi ahong hi a, a tung ua kha a koih takin thu a gen ua, a gen zom sawt kei uhi. Himahleh giahphual ah mi nih a om lai ua, khat min Eldad ahi, a khat pen min Medad ahi. A tung uah kha a om a, a upate laka min khum ahi ua, himahleh kihoupihna biakbuk ah bel a hoh kei uhi. Giahphual ah thu a gen uhi. Huchiin tangval khat a va tai a, Mosi a va hilh a, Eldad leh Medad in giahphual ah thu a gen uh, a chi hi. Nun tapa Joshua a tuailai akipan Mosi nasempan a dawng a, Ka toupa Mosi, kham ve, a chi hi. Mosi'n a kiangah, Kei gum a na thik thu sia hia? Pathian mi tengteng zawlnei hi vek le uh, Pathian mi tengteng zawlnei hi vek le uh, Toupan a tung uah tua kha koih chiat leh chi zomah lai ka hi, a chi hi. Huchiin Mosi leh Israel upate tengteng giahphual ah a lut nawn uhi. Pathianin vengkeng a sawl. Toupa apan huih a hong nung a, tuipi apan vengkeng a hon mut leng a, giahphual lehlam sangin a sang ni nih, khat lam, a lehlam ni khat lamtuak dimsuakin giahphual kimah tong nih dinga sangin a kesak hi. Mipiten huai ni thum leh zan khua leh a zing ni tum tanin vengkeng a va tom khawm ua, a tomtom penin leng homer 10 a tom hi. Giahphual kima amau a chiat a pho uhi. Huai sa a nek lai un, a nek khit ma un, mipite tungah Toupa a heh mahmah a, Toupan hipi nasatakin mipite a gawt ta hi. Hiai mun min Kibrot Hattaavah a sa a, huai a saduhte a vui ziak un. Kibrot Hattaavah apan mipite Hazeroth ah a pai ua, Hazeroth ah giahphual a sat uhi.